Өлүөнэ очуостара Сиинэ, Уус Бүлүү, Муома, Халыма курдук Саха сирин тыыннаах алмаастара, ураты харыстанар айылҕалаах пааркалар сайыҥҥы туристическай сезоннарын бу ый 15 күнүттэн саҕалыахтара. Бүгүн бу пааркалар салайааччылара суруналыыстары кытары көрүстүлэр. Манна кинилэр бары паарка сайыҥҥы үлэҕэ бэлэмин, ыдьарга, сынньанарга сыана улаханнык халбаҥнаабатаҕын иһитиннэрдилэр. Орто дойду зоопаркаҕа диэри Дьокуускайтан анал массыына, автобус сылдьар буолла. Маны сэргэ ураты харыстанар сирдэри көрөр-истэр инспектордар үлэлэрин таһыма арыый уларыйан, хонтуруол күүһүрдэ. Ол иитинэн кинилэр дьону-сэргэни итиэннэ массыыналары бэрэбиэркэлиир эбээһинэстэннилэр. Быйыл биһи быһа холоон 13 771 оҕону хабар былааннаахпыт республика үрдүнэн. Ити үөрэхтээһин министерствотын кытта биир тэҥ хөбүлэҥ үлэбит буолар. Өрөбүл күннэргэ туристар сынньаныахтарын сөп, айылҕа паркаларын дьаһалталарыгар тахсаннар, заявкалаһаннар, путевкаларын ыланнар сынньаналлар. Сынньаныҥ диэн көрдөһөбүт, саха айылҕатын кэлэн көрүҥ, сэргээҥ.